mi nhiam, Nuer community wi̱c gua̱a̱ mi biaŋ Falakä. Mɛ bä lat a bä relate kɛ lia̱a̱ mɛ. Relate kɛ lia̱a̱ mɛ biaŋ Falakä. And Jikäny community biaŋ Falakä, Gaajaak community biaŋ Falakä, and Rɛɛŋ community biaŋ Falakä. Ɛn ram mi nhiam bä ruac kɛ jɛ gat Mandɔɔŋ. Gat Mandɔɔŋ a wi̱c di tek di ker. Ku di a wä jɛ, ci wä bak thin mɛ ti thin pan. Gat Mandɔɔŋ bi message dɛ bi a lɔ jek. Nyama lɛn teti. Message dɛ bi a lɔ jek. Cɛ nhɔk ni wä bä ji̱ ben lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But min bi lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ɣöö li̱th tin in tɛɛ bi tha̱a̱ŋ a lac tin kɛn a cop gua̱m tin anan palɛ ɣä kɛ yɔ. Kuɔmi wä raan duɔ̱ɔ̱r wa lar kä bɛ pa̱r wec ɛ bɛ kui̱c cɛ lar. Kä bi duɔ̱ɔ̱r wa tuɔɔk exactly kɛ wee in cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Palɛ ɣä kä mi ji̱ ram mi kɛ language mɛ nɛn. Thilɛ tam kɛ wä bä ben kä language mi jiɛk. But rɛy tëëkä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kanɛ mi liŋ rɛy tëëkä ti ram mi dɔl tok kɛ lia̱a̱. La lar jɛ puc bi näk. La ran a näk kɛ ɣöö cul jɛ raan du mi ca näk. Ɛ cäŋ ciɛ näk gua̱a̱c cɛ tɛth thi̱n la ŋi̱i̱c jɛ ci ro̱ŋ thi̱n. Tëëkɛ cäät mi ca kɔn lar kä Nathir. Jɔɔ tɔp pɔ laak lɛl a mac, lɛl a mac, wäk a mac. La duɔr a luɔt a puɔ̱ny ran kɛ kɛn gat te nhiam kɛ fanani. Ta kulɛ jɔɔ wa jɔɔ gat maar ŋu lɛl mi jiɛk mɛ go̱r wä piŋ a näk. Jɔɔ wa wa ŋu kui̱c ŋuak kɛn ka cäŋ näk a ji̱ ti kɛ ŋu thi̱n. Ji̱ kɛ la ni näk a ji̱ ti ŋu thi̱n. Ca kulɛ jɔɔ wä näk ŋa thil ŋa ŋu thi̱n. Cɛ wä yes kɛ wä bɛ lɔ dhiac kɛ nɛy. Yes lur ni jɛ. Bɛ lɔ dhiac kɛ kɛn ji̱ raan la näk jɛ raan gua̱n cɛ tɛɛthin. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n wut la kuak ku diaal la jiɛn kɛn. Pere ɣöö mi wi̱i̱ raan col la läth ni Kuoth Nhial kä ɣöö lo̱k ni ɣöö bi dämuɔr bi ɛ kuɛth li̱th. Tëë mi gɔaa tëë mi kɛn ɛ kɔn la̱t kɛ ŋuani ci ta̱a̱m ben kä ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th na kä community. Bi raan duɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛ lät. Yeah. No, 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 no. Nya baŋ cɛn bi let go. Ɛnɛ liɛpɛ ŋä bia kulɛ jiök nɔ thilɛ mi liɛpɛ ŋä. Too early. But mi latdä liɛpɛ jɛ. Thank you nya yɔw liŋ mi latdä. Ciɛ too early. Ciɛ too early. I will come to these things. Ciɛ too early mi diɛ gak kɛ raan thin. But too early to, I have to wake people up. I have to wake people up. Kɔn wä la kɔn nɛn. Mi ci duɔr ku jiɛk banɛ wä nɛn. I have to wake people up here too early. I have to say these things. Gat Mandɔŋ pan ci ŋä yua telephone. Ci kiit kɛ tok, ci kiit kɛ tok. I have recording. Ko mi tok dol lɔŋ kɛ ŋa̱c something wrong. Ci jiök gat Mandɔŋ puɔ̱ny tëëk juey. Ɛŋu go̱o̱ri bi lat? Ci ŋä jiök i̱ ti kɔn ji̱ ben tiɛɛl anɛ wee raan la show. Ci jiök what do you come up? Ci ŋä jiök duɔ̱ɔ̱r wut yɔl duɔ̱ɔ̱m nyam ci li̱w. Ci jiök gat Mandɔŋ, you fucking idiot. Wa wa. Duɔ̱ɔ̱r ŋu na tuɔɔk ɛ bä bän. Ɛŋu kä mɛ kere mɛ yɔr kä pek bä ra, how come yɔr ŋa kän tɛ? What for? Kɛn in mashakil nɛn. Ci jiök kä gat Mandɔŋ, you fucking idiot. Cɛ la ni nɔnɔ, I will say it again. Ci jiök dɔl tok kɛ lia̱a̱. Ci ŋä jiök i̱ lat mi lat di Nyakiir. Ci jiök kä kɔn ji̱ käny ca̱ŋ. Ci lɔcda tɛth kɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ ci lɔcda tɛth kɛ ji̱. Ci jiök wut dan dee yɛ näk wut rɛy ko̱o̱r. Cɛ dee li̱w kɛ juey koli ɛ nyun. Ci jiök gat Mandɔŋ. Ci jiök watch out. You bi lɛk. Kä bi radiɛn lɛk. Radiɛn bɛ lɛk. Kä bi lɛk. Ci kɔn ci kueth ɛlɔŋ ji̱n kiri kueth. La dɔl ni jɛ kɛ thuɔk la wee gua̱dan ca raan cak kä. Mani mɛ ci gak puɔn ci jiök gat Mandɔŋ. Lɔcɛ jiɛk cɛ ni go̱r ni mɛ ɛ jɛn in dee kɔn lat. Message dä nyan ciɛ juak message dä biɛ liŋ. Runɛ mɛ gak kɛ kɔn kɔn ji̱. Kɛ ci nɛn ci ben kä live three time. Ci ben kä live te duɔ̱m nyaw tëëkɛ one day li̱th. Ci ben kä ɣöö nyɛ lɛ bä ber kɛ. Duɔ̱c yɛn duɔ̱m nyaw duɔ̱c yɛn yio̱w. I don't know mi duɔ̱c yɛn duɔ̱m nyaw yio̱w ŋäc yɛn ɛ cɛ li̱w ɔ duɔ̱c yɛn yio̱w duɔ̱m nyaw yio̱w ti bi wee kɛ jɛ duel wal. Number one. Number two, ci luny jɔk. Ci lar yɛn ji̱ bal raar i̱ guɛl ɛ duɔ̱m nyaw. Yɛn ɛ duɔ̱m nyaw kɛ yɛn enemy ni. Ma cɛ jɔɔjɔ ci duɔ̱m nyaw. Cɛ tɛn yɛn kɛ ni daan diɔ̱k jɛ kɛ jɛ. Cɛ thiɛl. Ɛn min bek kɛ ɣä nhial nyan ciɛ juak bi music jɛ biɛ jek. Pan ci ben nhial nyɔk. Ram bi kɔ gua̱a̱r duɔ̱m nyaw wä bɛ li̱w yɛn ca duɔ̱m nyaw pal ya run ɛmɛ dan. Video ɛ lam ni kɛ run waŋ bakä ci rɔ jiɛc. Bakä wa la läm kɛ diet. Video jathin. Nyayɔ. Kɔn nɛ duɔ̱m nyaw bakä li̱w puɔ̱nydɛ nya kɔtam. Ci duɔ̱m nyaw jiök. Duɔ̱m nyaw. I̱ bi li̱w ni rɛy duël ɛmɔ. Ba kuany ni ji̱ thi̱n i̱ bi ŋuɔ̱thin. Kɔn lam mi ŋuan ni a car mi ci raan duɔl la̱t kä cɛ bi wä gua̱a̱dɛ lam ni a nyuuri. Bi nyuur ji̱ raan a bi a car a gua̱a̱ ɣöö riet dee cä laar. I̱ cɛ bi rom kɛ nɛmɛ kiɛ kä rom kɛ jɛ. Nya tut ni nyɛ baŋ cieŋ jiök nɛ ni let it go. Cɛn bi let go. Cɛn bi let go. Ko I'm part of it. Kä mi cɛ kuc cɛ kua jɔɔc jɛ bi raan duɔl a laar kä bɛ wä gua̱a̱dɛ kä tëë mi cɛ raan laar ji̱ yes. Duɔ̱m nya rɔy a pay diɔ̱k cɛ wän bi rɔ lat ɛn bi rɔ lat kɛ wän mi wa wä li̱w ba lɔ ŋa̱c ji̱ ŋun näk ɛm. Video nyan ciɛ juak ciɛ kuŋ rɛc kɛ run waŋ. Bakä kɛ thaa ŋuan. Gua̱a̱ lam ni kɔn duɔ̱m nyaw ci wä duɔ̱m nyaw i̱ ji̱n i̱ bi li̱w ni rɛy duël. I̱ ba kuany ni ji̱ i̱ bi ŋuɔ̱th. Duɔ̱m nyaw cɛ ŋuɔ̱th duël. Ci na cɔl pan i̱ duɔ̱m nyaw i̱ ca luäk. Ciɛ ŋɛ cä duɔ̱m nyaw moc kɛ yio̱w ti kuɔ̱r. Ci ni diaal a moc kɛ duŋ man ci wä ya duɔ̱m nyaw i̱ cɛ kɔk. Ɛŋa di cɔl inyɔk kɛ ciɛ rɛŋ di cɔl inyɔk tɔ. I̱ dee kɛ duɔ̱m nyaw luäk kä lat i̱ jɛ wä kɔak kɛ duɔ̱m nyaw. Kä ŋuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä ji̱n mi ciɛ lar iŋak mi cä lar mi ciɛ lar iŋak mi cä lar ca ja liɛpkɛ. La jɛ lua̱ŋ ŋa̱th kɛ kärɛ ni kɔn tuɔɔk. Mi ciɛ lar mi cä lar ca ja liɛpkɛ kuɔmɛ mɛ bi lar la bɛ jiɛk. Nyan ciɛ juak ki ruac kɛ nɛy video du ja thi̱n tëëkä. Ko la video la ka delete ki la ka lɔk. A wal ciɛ ji̱n dee bä raar. How come enemy run? Derɛ ben duɔ̱c ɛ yio̱w ba raan dua yio̱w. How, what for? Even ŋän mëë yɛ guic, I knew it, I feel it, it was something wrong. Kä bi na jak ni ji̱n, ji̱n ku rɔɔdu jac. I'm ready. The reason I'm ready mɛ. Ci duŋ cɛ jɔɔc ɛn cɛ lar guam cok cɛ lar i̱ ɛn ni demonic attack ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ thilɛ mi thok gua̱a̱dɛ. Ɛ walɛ mi ɣän ji̱n dee biɛt kɛ biɛt dee lim ni ɣɔw ɣɔ̱ kɛc mɛ dan ɣän cɛ lar i̱ ram mɛ bɛ li̱w kä ba ŋuɔ̱th duel i̱ ba kuany ni jɛ ɛn ciɛ man i̱ wädɛ cɛ lat ɛn ɛ liŋ kɛnɛ tit kɛnɛ ɛ ba guɛc puɔ̱nydä. Ɛ ba guɛc puɔ̱nydɛ ɣöö riet dee cä lar i̱ tëëk kɛ gua̱a̱dɛ. Dhin ɣöö ɛn dee bä raar ɛ ɣän ɛ bä ben tuɔɔk kä dee ji̱ ran i̱ dee kɛ kueth i̱ kiɛ dee lar i̱ ca nɛmɛ lɛl. Kɛ lo̱k gin ɣöö lua̱k kɛ raan ɛ lar i̱ jɛ i̱ ca raan kɔk kɛ ben a kueth. Video ni thuɔɔk kä ci kɛ cuath. Cɛ bi li̱w duel yɛ kɛ wut i̱ cual i̱ duɔ̱m nyaw. I'm out. I'm out. Nyuɔth ni ji̱ ji̱ ɣöö cu rɔ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä thil ram dee tam bi tam dee wɛɛth kä ji̱. Duŋni ɣöö thil ram mi kui̱c yɛ ɣöö ɛ cäŋ dee näk Kuoth ɛ go̱lä. Thil ram mi bi ɛ kui̱c yɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ tethin. Kɛ ɣöö raan cieŋ jiɔ̱ɔ̱ŋ raan iŋak bi li̱w kɛ car accident, ŋäcɛ bi li̱w kɛ car accident wal. The point is there. The point is there. Kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ̱ kɔn tit banɛ riet kɔn banɛ kɛ lat. A ji̱n lar jɛ mi naan ɣöö cäŋ wi̱i̱ col raandu mi ca näk. Gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n mi ciɛ bärɛ cɛ tɛth. La lɔcdu la wëë lik ko la kui̱ jɛ ko wut la wa col kɛ wut bumbum, wut bumbum bi cikɛ lɔ wi̱i̱. La lɔcdu la wëë lik la lo̱k jɛ. La ŋäc jiɛ bä ɛ ɣöö ci bi niɛn la rɛth i̱ ci li̱w. Rɛth i̱ ci li̱w mi ci raan näk. Rɛth i̱ ci li̱w ko ba ji̱ go̱r. Kä ŋuɔ̱n wärä. Kä ŋuɔ̱n wärä. Mɛ la nhɔk raan ɛ ɣöö i̱ ŋak bi li̱w ɔ mɛ ci ja nhɔk i̱ ɣöö gua̱n tɛɛr wä bia te tëëk ɛ yɛn ɛ jɛ mɔ. Mɛ la nhɔk i̱ ɣöö bi lar i̱ ŋak bi li̱w mɛ cɛ lar ɔ bi li̱w. Wä puɔ̱ny bɛ i̱ wä nɛɛni kɛ mi cɛ li̱w. Ɛn mi cikɛ kua̱r li̱w kɛ na ɛ kɔn pieth cin ca nööŋɛ. Kɔn pieth cin a ca nööŋ kɛ mi ci duŋ ran min ci raan la̱t mi ci kua̱r lätdɛ. Kiɛ mi ɛ Kuoth Nhial ɛ cɛ kua̱r ɛ cɛ i̱ kua̱r liŋ ɛ ɣöö raan ɛ a li̱w. Ɛ kɔn pieth cin a ca nööŋ. Mi ba raar nyan ciɛ jɔak kɛn ba raar kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ maar kɛ wut cual duɔ̱m nyaw. Ba raar kɛ ɣöö lam mi nɛy kɛ the same day. The same day ɛ ruac video du jathin. Mi thilɛ mi luɔt ni jɛ video du kuäŋ ni nhial ba liŋ nɛy diaal lam mi nɛy kɛ thaa ŋuan. Ma di wä ci ca duɔ̱ɔ̱p nya jakä li̱wä kä bal raar thil ni luakä jɛ. Kä ca moc jɛ ji̱n kɔk kɔk ni jɛ. Ɛ mɛ bi nɛy bɛ lam kɔn jɛ. Kä mi tuɔk ji̱n kam dun jɛn a jɛn duɔ̱ɔ̱p nya. Kä cɛ lar cɛ moc kɛ ko̱rɛ kaman. Ci rɔ wä ca kɔk. Bia li̱w, bia li̱w nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw bi ŋuth duel. Ci duɔ̱ɔ̱p nyaw ŋuth duel. How ŋäc ji̱n kɛ nhiamɔ? How ŋäc ji̱n kɛ nhiamɔ? Ɛ lar jɛ bi duɔ̱ɔ̱p nyaw ba duac yio̱w. Duac jɛ yio̱w di. How come lar jɛ ɛ bi duɔ̱ɔ̱p cɔl bi duɔ̱ɔ̱p nyaw duac yio̱w? Ɣän cɛ lar mi raan Gaa-jaak community kɛ ji̱ Käny community pal ɛ ɣäkä. Mi ci lia̱a̱ rɔɔda create kɔn canɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱, but mi ca jɔɔc ɛ ɣöö te lia̱a̱ te dee ran. Ca ran bia pal kɛ wä ɣän cien ɛn gaat kä ca bi lɔ rɔm kä ci dual ɣän kɛ lia̱a̱. Ci dual ɣän kɛ lia̱a̱, but mi ci gua̱a̱ nyin ku cikɛ cop gua̱a̱diɛn. I cannot keep quiet. Kä cien bi kueth. You will face, you will fail me. Bi ŋä face. Cä bi li̱w ni wä bi li̱w yɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw. I can't. Kä ji̱n mi ci biɛth ti bi dee lar dee dual. Then rest in peace until next time. Dee wä ben dee li̱em ni cäŋdä kɛ ɣöö ci tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee li̱em ni cäŋdä yɛ paak dee puɔ̱ny a tuany yɛ ta̱di. But I'm not scared. Kɛ magic. Dhɔran mi ci lar ŋak ki mɛ cä lar ɔ. Ji̱n lar mɛ nani kɛ thuŋ nuɔrä. Mɛ ci lar ya gor kɛ ni wä bɛ päl a liɛl wa ŋath kɛ kɛn kɔn päl. Mi ci lar nɛ mɛ i̱ bɛ tuɔɔk. Ca ja gor kɛ ko la ŋa̱c kɛ jɛ ti duŋdu kä la nuɔrä ja lar thok camɛ mi leth. Curɛ bä raar bak ɛ thaa ŋuan lam mi nɛy. Cärä kɛ ɣɔ̱k yuak thaa ŋuan ɛ jɛn ɛ la lɛm kɛ na. Ci rɛy muth ci röt. Duɔ̱ɔ̱p nyaw i̱ bi li̱w i̱ bi ŋuɔ̱k i̱ duël ɛmɔ ba ɛ lua̱t kuk kɛn bi na ben cɔɔlɔ. Are you serious? Nyan ci ɛ juak. Duɔ̱ɔ̱p nyaw bi li̱w bi ŋuɔ̱k rɛy duël ɛmɔ ba bi ji̱ lua̱t kuk kɛn ba na bɛ la lär tɔnɔ. Ɛn ci duɔ̱ɔ̱p cɛ li̱w. Kɔn ben ni ji̱ raar, kɔn ben ni ji̱ raar. Deri yɛ kui̱c ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ bi raar, bi kɛn a ŋa̱c ɛ ɣöö what is going on. Video ni ku ca kɛ sääp. Ŋära ram mëë ci la duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw. Kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw kɛɛl. Video tëë kä. Ɛn yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tuɔɔr kä cɛ kɛ cuath kɛ pay, kɛ pay ɛ pay wä. Tuɔɔr kä cɛ kɛ cuath. Ci jiök cieŋ ŋɛ dan ŋänɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä bä la tuɔɔr kä ci kɛ cuath. Thilɛ mi bä la̱ri. Kuɔn tuɔɔr mi ci raan kɛ cuath. Ci yɛn näk ɛ ram ɔ. Ba thilɛ mi bä la̱r ji̱. But ki ɣöö temɛ ci duŋdu jɔɔc cɛ cop gua̱a̱dɛ. A jiɛn bɛ kɛ ŋä raar. Ci raar duɔ̱ɔ̱p nyaw bi li̱w. Luaat ku bi ŋuɔ̱th ba kuany ni ji̱ ci duɔ̱ɔ̱p li̱w kuany kɛ ni rɛy duël. Ci rɔ jiɛc ni ji̱n a ka̱n a ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu tëëdɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw mɛ ben cɛ lar cɛ tɛth cɛ wä duel wal cɛ luny jɔk. Ci bä raar i̱ ji̱n i̱ duɔ̱ɔ̱p ji̱ duɔ̱ɔ̱p nyaw yio̱w kä ji̱n gak gi̱ ca duɔ̱ɔ̱p nyaw moc kɛ yio̱w. Mëëdan. Ci rɔ nyɔk ni luny raar i̱ ji̱n ɛ wiaa guɛl ɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw. How do you have connecting with duɔ̱ɔ̱p nyaw? Mi ci li̱w already, mi lo̱k already, mi lo̱k ɣöö ba support ɛ i̱ rik nikɛ. How come kuth ciɛ rɛŋ tɛ ciɛ rɛŋ ti? Mi wä raan ruac gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱p nyaw bɛ li̱w. Ŋut di kɛ li̱w li̱w. Ŋut thok du kɛ lia̱a̱. Ki ro̱ŋ. Ko ci bi la rɛy ciɛ wä thopi tëë gua̱a̱r tëë riɛŋ bi wä jiäk thi̱n. Ci ɛn mi dua̱a̱r thopi. Ba thok camɛ mi leth. Mi ci lar kɛ thok du nɛmɛ. Mi ker yɛ luɔc jɔk. Ciɛ gɔaa. Di dee biɛn ni ji̱n nyan ciɛ yuaak dee biɛn ni ji̱n. If I was you. Kɛ ɣöö ciɛ lat kä cɛ ben exactly ni kɛ way in cɛ ben kɛ jɛ. Cɛ ben ni kɛ jɛ the same way in ciɛ lat kɛ jɛ. Ni ni waŋdu nyan ciɛ. Ni ni waŋdu mi duɔɔp ɛ wun mi dee kuany ni jɛ rɛy duël ciɛ mɛn ca kuany rɛy duël. Ni ni waŋdu mi ji̱ ram mi dee nuɔr kɛɛliw dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔ internet ɛmɛ wee everywhere mi ji̱ ram mi dee confuse. Ni ni waŋdu carɛ video du jathin mɛ ŋɔth ŋɔth ɛmɛ woc rɔɔdu what for? Piny in kiɛ ni ni waŋdu. Biɛ carɛ wä kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan ci bɛ raar kɛ video. Ta̱a̱ mɛ gak kɔn kɔn ji̱ kä gak yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p nyaw mi cɛ lar yɛn ɛ nyaak kua. Cur gaat kä diaal cur kä lam. Cur duɔ̱ɔ̱p nyaw jiök bi li̱w. Ɛ ba ca i̱ bi ŋa̱c ca liɛr bi ŋa̱c ba kuany ni ji̱ duel. Ca duɔ̱ɔ̱p nyaw kuany duel. Before ka̱th ni ŋa̱c raan kɔn ŋa̱c ji̱n ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duɔ̱ɔ̱p ji̱ yio̱w. Ciɛ ma̱a̱ri bia wi̱c jek video cɛ bä raar. Duɔ̱ɔ̱p ji̱ yio̱w. Nya thɔt i̱ bi kɔn duɔ̱ɔ̱p luäk luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi lo̱k luäk derɛ i̱ teekä. Lo̱k luäk derɛ i̱ teekä. Ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱p moc kɛ duɔ̱ɔ̱rä ci ro̱ŋ thi̱n ca duɔ̱ɔ̱p kɔk. Cuɛ bä raar cɔl ɛ nya thɔt ɛ ber duany ɛ yio̱w. Ber duany ɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw yio̱w. Cuɛ ni ɛn ko lia̱a̱, let me tell you this. Raan ca rur wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan ca rur. La pen ji̱ ciaŋ. Jɛn la lar kɛ mi ci raan tɛ̈ɛ̈ la dhorun la ya timɛ kɛɛliw bɛ wä yuat raan bumɛ tet jɛn cual kɛ jɛ ram raan. La wädɛ ji̱ peer ɛ ɣöö cieŋ tiek kɛ mä ŋäci la kämi jɛ raar. La kämi jɛ raar. A biɛ ka̱m ni raar, biɛ ka̱m ni raar. Cu ben ji̱ raar kɛ nhiam ji̱n enemy. Duɔ̱c ji̱ yio̱w, duɔ̱c ji̱ duɔ̱ɔ̱p yio̱w. And then mi ku bä raan in ku lɛl a fund, a GoFund or whatever. Ku kuny. Ku ci lar bä ram bi riɛt dɔ i̱ bɛ li̱w. Ku ji̱ ciɛ ku ŋa̱c i̱ Kuoth wä lätdɛ kiɛ duŋdu ma jäl kɛ ji̱ mɔ lätdɛ. Ku na la confused i̱ lam rɛn a lɛ mɛ na di nɛ ran lam nɛ ran ti ci la duɔr kä cɛ wä exactly. I̱ kɛ lam. Bɛ te raar. Bɛ wä te ca kuny bɛ te raar. Mi wä te ca lat kä duɔ̱ɔ̱p bɛ te raar. Ɛ wut ɛ hero. Cɛ dɔr jäl. Mi la muac ɛ tiɛr car. Cɛ dɔr jäl kɛ na cɛ thar päm dɔ yɛ luk kɛ nɛy. Cɛ wä kui̱ thokdan. Cɛ cop ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ ɣɛn cɛn bä nhial kɛ wä bä bɛ liak ni duɔ̱ɔ̱m nyaw. Cɛn bä raar kɛ wä bä bɛ liak kɛ jɛ kɛ wä thil mi dee liak ɛ ciɛ ri̱cdä. Kä ci nɛ maar bat kɛ kɔn ji̱ käny kɛl ɔ. Ala pic in ta̱a̱ thi̱n ɛ pic kä ɣöö ŋän mi cual i̱ lia̱a̱ cɛ na go̱o̱r ci lɔcdä ca tɛth. Kɛ ɣöö lia̱a̱ jɛ naŋ rɛy ti diaal thi̱n. Lia̱a̱ jɛ nɛ baba ŋäcnɛ ŋä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ duŋ nya juac ni thɔt. Ciɛ mi lar lia̱a̱ wut ala lo̱k kä jɛ lɔ̱ŋ la nhɔk ran lia̱a̱ ciek. Lia̱a̱ wut ala ŋuan lia̱a̱ ciek kä ŋä lia̱a̱ wut ala bec lɔcdä lɔ̱ŋ. Cɛ lɔc jɔɔc kɛ lia̱a̱ wut. Bi tëkdä maar cɛn dee kueth kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cä kueth kɛ jɛ. Mi tëkdä maar mi cä da̱k dhɔr kɛɛl. Niɛn dhɔr kɛɛl mɔ wath thi̱n ɛ dee guth thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱cä. Mi dee sold out, dee sold out ciɛ maar. But kɛ ɣöö ɛ benefit things. Cä cop gua̱n dhiee dee cop thi̱n. Ɛn ŋot ɛ cual rɔɔdɛ ɛ ŋän proud kɛ rɔɔdɛ. Kɛ ciek la puc kɛ ɣöö cɛ dak kiɛ tet ɛ ciek in ci dhɔm ciek in ci thar ɛ thop raar ɛ jɛ la puc. Ŋa̱th rɔɔdɛ. Mɛ la lar ɛ ɣän nyɛ dil la ɣän nyanya bi la bi nyɛ dil la luɔt ni la thuɔk. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö dee raan dee lia̱a̱ dee guic. Ɛn mɛn ba raar kɛ jɛ gan man dɔ̱ŋ ku nyuur ku thar puɔc gua̱a̱th ji̱n mi ci jiɛɛr rɛy bul ɛ ciɛ go̱r bi te rɛy bul ɛ luny rɛy lɔc kä gua̱a̱th dap kɛ ji̱ thi̱n. Kɛ this is what you want. Ci jiök fan gan man dɔ̱ŋ jiɛɛk alɔ̱ŋ yɛn cin mi te liɛl gua̱a̱ndɛ. Ku jiɛɛr rɛy ko̱r tin lɛ te tin in temɛ ji̱n ɛn bul kukɛ tuɔ̱ɔ̱m kɛ naar rɛy dɛɛk wä rɛy lɔɔkä. Gat mi ca tɛ̈pä kiɛ gat mi kui̱c dhɔr ciɛ man la ti jiäk lätdɛ. This is the reason mɛth yɛn gɔw wecä mɔ. Duɔ̱m nyaw ka̱n jiäk kɛ ɣöö ti ba. Gat man dɔ̱ŋ ka̱n jiäk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kiɛ mi di̱t dee kɔn lat kɛn ji̱. Ɛ ɣöö curɛ kiit kɛ tuɔ̱k ala kua kɔmɛn i̱ cɛ wä already. Ɛŋu ŋääthi mɔ ɛ ro̱l kawani. Ro̱l kawani mi tekɛ evidence ca ja deny ŋäc kɛn ɛ tëk mi cuali bi lɛŋ ma jiäkni. Thilɛ mi kua deny. Ku jiɛɛr rɛy bul lɛ wä rɛy lɔɔkä go̱o̱r thok duëlun wer. Bɛ go̱o̱r thi̱n. Bɛ go̱o̱r. Ŋän cä nɛn buɔl rɔɔdä. Nyan ciɛ juɛŋ mëë bëë raar kɛ thaak ŋuan ɛ lɛ mɛ duɔ̱m nyaw bi li̱w, bi li̱w ɛ bi lua̱a̱t kɔ. Cäŋ raan ciɛ bi ŋa̱c bi lua̱a̱t kɔ. Bi gaat kä li̱w kɛ lia̱a̱diɛn. Pay thuunä kɛ cuɔth la̱a̱th man gua̱a̱mɛ. Bëë raar ɛ jɛn kɛ nhiam i̱ ba duɔ̱p dua̱c yio̱w. Mëë dan ɛ jɛn i̱ duɔ̱p nyaw i̱ ca duɔ̱c yio̱w. Ram i̱ ci duɔ̱p nyaw dua̱c yio̱w ɔ kɔk ɔn duɔ̱p nyaw. Ci duɔ̱p nyaw li̱w ɛn tɛmɛ cɛ la ɣöö ya duɔ̱p nyaw ya gɛy. Kä ŋäcɛ lia̱a̱ duɔ̱p nyaw ni jɛn kä duɔ̱cɛ yio̱w ran ni jɛn. Kä kɛ kɛ la in ɛ minit tɔ kä jɛ lam ran ɔ bi li̱w. I̱ ba jiäŋ lua̱a̱t ku nɔ cɛ dee biɛt ɛn. Ɛn cɛ dee biɛt ɛ bä lim ni ɣöö ni lia̱a̱ da̱a̱ ben cɛ ku thum ɔ thaarɛ. Ɛ ruac jɛ la ram mi ci rɔ ŋäth. Ruac jɛ ram mi ci rɔ ŋäth bi ruac kir ni kɔn ruac. Ci gaŋ ni kɔn but ŋän ba ben jiöŋ ni ji̱. Ɛ ɣöö yes. Don't deny this. A cieŋ ku but ɛ kueth kueth kɛ ciɛ rɛŋ kueth kɛ Gajaak kueth kɛ Ji̱käny. Ca i̱ ŋa̱c ba ŋi̱i̱c jɛn ku ja̱ thiac di̱t ca i̱ ŋa̱c. Ɛn ɣän I will not keep quiet. That reason ba raar kä jɛ. Ram mi bäl ɛ wut ɛ bɛ wut ɛ bäl ram mi bi ɛ liŋ ɛ bɛ understand. Ɛ ɣöö ji̱n mi ci gal ran i̱ jiök ran bi kɔth kɔth kä bi li̱w kä yan kɔth kɔth kä bi cɛ li̱w. La thar a go̱rkɛ. La thar a go̱rkɛ. A yɛn a kua lar mɛ naan ji̱ liŋ rɔɔdu. Kɛn ɛ ɣöö okay wa la lɛl kä jɛ. La wuɔ̱nykɛ. So mi cɛ ku cop gua̱a̱thdɛ biɛ ben go̱r ɛ ɣöö bi wi̱c naath biɛ ŋa̱r ŋa̱r nyan ciɛ ci wi̱c naath ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Duɔ̱ɔ̱p dee näk raan kɛ tetdɛ. Cɛ dee li̱w ɛ ba kuany ni jɛ. And the way you say it. Ɛ ba duɔ̱ɔ̱p bi li̱w duëël yɛ jiök bi lua̱a̱t ku kɛn bä na bi la lär. Kä ji̱n bi na ben ŋuaŋ ji̱n a kel lua̱a̱n kɔn bi raar bi na ben bi yio̱w ben duäc. Even ni dee guɛc kɛ ji̱. Kum ti ti cikɛ wä. Nyin social media cikɛ wä. Nyan ciɛ juak kiɛ duɔ̱ɔ̱p jiök run ɛmɛ da̱a̱n bi li̱w. A ji̱n ca duɔ̱ɔ̱p duäc yio̱w. Ɛn te cɛ bä raar duäc ɛ duɔ̱ɔ̱p yio̱w. Cɛ rɔ nyɔk bä raar wiaa ciak a duɔ̱ɔ̱p. Ɛ walɛ ci duɔ̱ɔ̱p nyaw ben ni kɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw ca kuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But yɛn mi ken yɛn a ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p näk ɛŋu bɛ la̱t yɛ. Duɔ̱ɔ̱p jiäk rɛy rɛy duëël 2 day to 3 day. A that's reason ba raar kɛ jɛ mɔ. Kuɔ kɛn kɔn i̱ dee lam ɛ gɛ run waŋ kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ bia li̱w. Duɔ̱ɔ̱p nyaw bi li̱w. Duëël bi ŋuɔ̱th ba i̱ ba kuany ni ji̱ ci duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱th duëël. Jɛ lar jɛ wec gua̱a̱r palä ɣäkä. Palä ɣäkä mi ciet wec wi̱i̱dun ɛ video mɔ jakä ɣä. Kä jakä jɛ. Ɛ bi gɔɔyda ɣöö kiri delete mi wi̱i̱ delete kɛ ɣöö ɣän cien bi biɛt. Cä ku thuŋ thuɔ̱k ɛn tɛ. Cä ku thuŋ thuɔ̱k thom ba bɛ go̱r jiök ni ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dhɔran. A wa thuk i̱ camɛ mi leth cieŋ thilɛ duŋdu mi tekɛ ji̱ go̱lä kä ci duɔl lar cɛ cop gua̱a̱dɛ. Cieŋ ŋɛ daan guic ŋɛ mɛ ci jiök thil mi go̱rɛ cuɔ̱th mi kɛ ɛ la thur ni kä cikɛ cua̱th riet dee cä la̱ri. Ci jiök ni ɣöö ɛ ɣöö ci raan thur ɛ du cua̱th ɛ cieŋ ŋɛ ni ɣöö nɛn kä police station ɛmɛn te mɛ kä ci thur ɛ ciɛ cua̱th ɛ riɛk ciɛ näk. Ɛ walɛ cieŋ kua̱c jiäkni jɛ jian ɛ ɣöö kɛ video ɛ daan jɛ nɛn. Ɛ wa bakɛ li̱w nyan ciɛ ni lam kɛ run waŋ i̱ bakɛ li̱w kɛ thaa ŋuan kɔnɔ duɔ̱ɔ̱p nyaw, duɔ̱ɔ̱p nyaw bɛ li̱w ɛ la ɣöö ba kuany duel ɛ te ya duɔ̱ɔ̱p nyaw kuany duel cɛ bä raar i̱ jɛn kɛ nhiam ɛ ɣöö i̱ duɔ̱ɔ̱p nyaw ca rɔ duac ɛ yio̱w. Nya thɔt i̱ ber kɛ duɔ̱ɔ̱p ba duac yio̱w. Te duɔ̱ɔ̱p kɛ 1 day li̱th. Ci duɔ̱ɔ̱p kɛ 2 day wiaa ciak a duɔ̱ɔ̱p nyaw. How ŋäc jɛ di ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r a tuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä bɛ jiɛn bɛ cieŋ mi cual i̱ nya li̱p in kueth. Ciɛ ma̱a̱ri ja̱ny tëëkɛ puɔt ɛ lia̱a̱. Well, I'm not part of this. Duŋni ɣöö ba ben clear jɛ. Nyan ciɛw ba ben clear jɛ ɣöö yes, ci rɔ mat kä nɛy ni kɔn na̱k nath. Ci rɔ mat kä nɛy kɔn na̱k nath. Ba nɛy na̱k a na̱k ko̱r kɛn benefit, ji̱n thilɛ benefit i̱ go̱o̱r. Ɛn gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱p nyaw bä rɔ dɔ̱ lɛl. Bi kɛl kulɛ ŋa̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan ɛ yaŋ Kuɔth. Raan ɛ yaŋ Kuɔth. Mi jiɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ ciööran wal thilɛ mi di̱i̱t ci la̱t. La ti kɛ wiɛy. Ɛn tëë ram mi ci ŋä jiɔn ɛn i̱ ɛ too early. Ciɛ too early. A ciɛ too early. Ciɛ too early. Ɛn mi ba bɛ kueth kɛ raan yieth ɛ too early. Kä cä dämɛ tuɔk wec gua̱a̱r. Bumɛ tet. Bumɛ tet wec lɔcdɛ kärɛ mɛ tuɔk dee kueth kɛ raan i̱ riɛk mi ciɛ kɛ nɛmɛ. Kiɛ dee gaak kɛ raan thi̱n. But ba bɛ clear jɛ ɛ ɣöö nyan ciɛ nyan dɔɔc ci gua̱a̱rdu cɛ cop kä ci min cɛ la̱th cɛ wä gua̱a̱rdi. Kä mi ji̱n ciɛ ruec kärɛ ruec. Kä mi ki̱t ŋä kuäŋ thi̱n, okay, dee biɛ dɔ̱ŋ dee lar bä kɛ riet dɔɔr mi la lar kɛ nuɔri thil mi naŋ thi̱n ji̱ ran thi̱n. But kɛ ɣöö lär jɛ nɛy kɛɛl. That's the reason ba ji̱ bi remind kɛ jɛ mɔ. Diri wee ca duɔ pal lo cuɔc. Mëë wa luakä mama. Curɛ gaak ɛ number one cɛ duɔp kɔk. Kɛ duɔp wi̱i̱ go̱o̱ri jɛ kɛ tit. Ca duɔp pal thi̱n. Kɛ duɔp tëë kɛ yiey mɛ ci raan moc kɛ duɔrä la lar curi bɛ jiö thank you. Duɔp cieŋ ci i̱ kuth la bɛ nhial bɛ wä sorry ŋak. Yan ciɛ juak curɛ gaak. Kɛ raar bakä la mi nɛy rɛ kɛ yaŋ juak. Kɛnɛ dhɔl kɔn la wä mut, ti la wä mut, ti la luny bakä, luny nɛy bakä, luny nɛy wal bakä. Hey. Now, cɛ gua̱dɛ jek. Ci rɔ lar. Ci rɔ lar. Komi ci biɛt. Ci dee ŋal ben wi̱i̱ naath. Dee ram a bit kɛ biɛt dee nɛn ni jɛ nhial, rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace. Cɛ dee bɛ raar bä. Dee biɛt. Dee ŋa̱c ni yɛ mëë lar i̱ dee cua tuany ni rɔɔdä mi ŋuɔ̱t ɛ ka̱n li̱w kiɛ ta̱a̱ teekä. Mi rɔ jiɛk jiɛk rɔɔdä bɛc ɛ bɛc bä ŋa̱c ɛ wä ta̱a̱ teekä. Dee gat ka jiök ɛ ciak rɔ. Kä bä rɔ ciɛk kɛ ɣöö ci duŋ yan ciɛ juak ca thuɔ̱k. But kɛ ɣöö a ji̱n cu kulɛ bä raar bi raan bɛ dua̱c yio̱w. One day lith. Number two, wiaa guɛl raan ci raan tekɛ 2 day. Number three, in ciɛ ku ŋa̱c raan guɔ ci kɛ raar kun a confuse kuth na.